Wena Thixo, yiva isicelo somntana wakho xa ejongene nomsebenzi onzima wama-awadi. Angene kwinkqoza aphume nento egcwele lapha kwinqoza khona. Siyazi akathathi ntweni, akasebenzi. Uthandi endithembisile, Thixo namandla amakhulu. Cela wena ke Thixo kulo ma-awadi walo nyaka, kumkani kakumkani abe yimpumelelo sonini nanini. Wena Thixo yiva izicelo zethu somandla. Siyazi sijongene nomsebenzi Moyingcwele wama-awadi wange-30 kaSeptemba, ange-20 kaSeptemba. Thixo ngamandla amakhulu, yenza ke Nkosi, Nkosi yamakhosi, kuthi bonke abo bantu anqwenile uba bafike ngokulinganayo bonke. Somandla sobathamsanqa, akekho into engayenza kumkani kakumkani ngaphandle kwakho. Siyancediswa nguwe nje Somandla. Wena Nkosi saliseke isidinga sakhe. Wena Nkosi Moyingcwele mnimfe onwabile kumkani kakumkani. Siyamcelela kuThixo Somandla, kuThixo namandla amakhulu, kuthi zonke into anqwenelayo xa engena kwezo zindlu nezindlwana kwinkqoza cele afumane into ezifumana. Moyingcwele sicela ukuxhela igusha phaya Moyingcwele, senze umbhiyozo omkhulu Somandla wokubulela nje uThixo Somandla. Siphe imali ke Nkosi, kwenzeke lokho sikucingayo edwaleni lamadwala. Thixo namandla amakhulu, akho nto singayenza singadlulanga kuwe. Siyacela kaMosi Ingcwele, sicela imali yenkomo sikwazi ukuthi lo mbhiyozo ube mkhulu. Nkosi yamakhosi, akekho Moyingcwele unguThixo wena ophakeme, kulizwe igama lakho. Amen.